Pakong pas jasa ini sama semalam gua mimpi. Ih, kagak pugu-pugu deh ini mah. Ci, si kepala rampok sedang diburu. Udah ya ini mah gua mimpi kemarin. Duh. Tapi gua kagak punya duit lagi buat masangnya kepel jasa. Ci. Ada iya. Dah, pinjam aja ke anak-anak. Kan dia habis gajian tuh. Waduh, udahlah. Ini mau gue minjem ke dia lah. Duh, lumayan ini mah gua dapat banyak. Dah, udahlah. Enak bener kalau udah kerja mah. Kebeli HP ini. Aduh, ya bagus jasa. Tinggal nyari bebennya doang ini gua mah ini. Ih, Si kepala rampok sedang diburu. Kelewat pintar, pandai menyaru. Pakai jubah hakim, tapi berwarna biru. Ih, udah ini mau pas jasa mau mimpi gua. Ih, yang satu diburu, yang satu pandai menyaru. Ini udah nggak salah lagi. Bawa uangnya kemana nih? Hutan jati cari Isan. Ini kenal kagak gua sama si Isan ah, bodo amat lah. Gua ke si Jaya minjem duit. Mantap bener ini mah. Udah main HP. Main Facebook lah. Bisa cewek. Cakep-cakep amat ini di Facebook. Mantap jasa. Ih, Yang chat lah, gua satu diburu pandai menyaru. Ini mantap jasa. Gila ini kalian akhirnya. Itu pernah ada bangku, nggak pugu-pugu lu mah. Gua numpang duduk, Jay. Ya udah, Ih, mantap jasa ini mah. Itu lu bawa apaan? Gua bawa pakong. Kata kau mau bawa apaan, girang jasa, bawa pakong. Ih, ampun goma dah. Lalu mah di Maya. Ini gua seneng jasa udah ini mah. Ini pas jasa ini mah mimpi gua, Jay. Ya gua mau kagak hidup-hidup ke pakong. Lu mah di ke pakong kayak apa tahu? Hah, coba lihat dah, coba. Rampok sedang diburu, kelewat pintar pandai menyaru. Pakai jubah hakim tapi berwarna biru. Yang satu diburu, yang satu pandai menyaru. Apa ini pakong? Ih, udah lu mah di Maya. Ini mah permainan dewasa. Terus lu datang ke sini mau ngapain? Jadi begini, Jay. Gua datang ke sini mau minjem duit. Buset. Datang dari sono mah cungkrang cingkring jajalan engkrek jasa. Pas ke gua mau minjem duit doang. Sial tangkalan nih anak. Buset, bacot. Lu habis makan pepes tikus kali. Buset, orang mah kekumur dulu habis makan mah, Jay. Buset. Ini, gue mau minjem duit. Mau masang pakong. Gue mau masang ini, kagak ada duitnya. Cih. Gue mau maka datang ke lu, gue mau minjem duit. Sayang jasa, Jay, ini, Jay. Gue mimpi semalam pas jasa ini. Tuh, cih. Lu ada kagak duit? Pinjemin gua apa jadi teman mah, jangan pelit-pelit. Kawan jasa ini mah. Gua habis gajian. Nih lu kalau pengen tahu mah nih gua habis beli HP doang. Udah gitu lu minjem duit ke gua. Atau habis lah duitnya ke beli HP ini gua. Ih, sayang jasa, Jay, ini, Jay, gua, Jay, kalau kagak dipasangin. Cih. Pas jasa mimpi gua semalam ini gua, sampai kagak bisa tidur gua mikirin ayah. Cih. Ada kali lu nyelip-nyelip mah tuh di kantong lu, goceng-goceng mah. Nih, utang lu yang kemarin masih gua ada sama gua. Ini lu datang ke sini mau minjem duit lagi ayah. Makanya gua mau bilangin kerja ada gak? Jangan main pakong ayah. Gua mah datang kemari mau minjem duit, bukannya buat ngedengerin lu ceramah. Sial dangkal anak. Gua ketau, pakai nyeramain gua. Cih. Minjemnya, Jay, duit goceng. Boleh kali ya. Sama teman ini, Jay, Cih, picaso. Agak lah. Utang kemarin yang masih belum impas lu sama gua. Mau minjem lagi dong? Enggak lah, duh. Cih, ini anak. Utangnya pakai dungkit-dungkit. Atuh ntar tuh gue bayar yang ono mah. Sini gue mau yang ngomongin yang ini nih, gue mau minjem yang ini, bukan yang kemarin. Tuh udah aja tenang aja lu mana nih, ntar kalau gue dapet nih ya. Seandainya ini gue dapet nih, masang goceng. Lumayan, Jay, gede, Jay, gue impasin tuh. Gue beliin dah tuh lu martabak dah. Cih, ini gue mah nih, ini doang nih, gue nih hari ini nih, mau minjem nih. Ini pasti AC nih yang mimpi gue. Cih, udah lah. Kalau lu kagak mau minjemin gue lah. Ini nih anak ngomong nyerocos saya kayak burung beo. Utang kemarin aja lu belum impas ke gua. Dih, enggak lah, nggak bakal gua kasih sama gua. Cih, ya udah dah. Kalau lu nggak mau minjemin gua duit mah dah. Nih, lu aja nih. Pasangin, Jay. Lu pernah habis gajian. Sayang, Jay, nih kalau nggak dipasangin, Jay. Bener aja sih ini mama mimpi gua. Cih. Pasangin nih goceng ya. Nih, gua kasih nih. Ngorong jasa jadi orang. Mana lagi ini itu. Nih. Tapi kena kakak lu, tapi. Kena. Cih. Ya udah, tapi bagi dua lu. Ini mah beneran, Jay, mimpi gua jasa. Ya udah. Cih. Dulu Awas tunggu lu kalau mari. kakak kena, gua banting sama gua lu. Dulu mau tunggu mari. Ya Iya. udah. Gua ke Cang Bolong dulu. Ini rokok nih gua minjem. Lu sih. Gua isep ya. Ntar kalau kena kita bagi dua ya. Ya udah sana dah. Lumayan nih ya. Pinter ngelancong bawain martabak. Udah ya. Gua pasang dulu ke Cang Bolong. Udah sana, banyak bocor aja nih anak nih. Mantep bener. Sorry, gua pasangin. Ih, atau mendingan gak gua beli rokok. Ih. Udah, ini mah gua beli rokok. Ih. Kan tahu sendiri gua nggak ngagablak duit. Ngerokok juga minta. Gua ke warung dulu lah, beli rokok. Ih, si Yu, buka jalan lah. Woi, Yu, Kecil, apa lu? Nah, buru-buru amat. Rumah lu Cang Bolong gua. Lu mau ke rumah Cang Bolong? Iya, Lu mau masang pakong, iya? iya. Ih, udah Yung, gue yang masangin Yung. Lu yang masangin. Iya, ntar kalau kena kita pecah dua. Iya, udah mari. Mimpi soal ini gua. Cek, udah pasti kena lu ini Iya mah. nih. Gua mimpi. Udah iya. Lu tunggu aja di rumah, ntar gua kabarin. Iya, nunggu rumah gua lagi rame lu. Oh, rumah lu lagi rame. Main ki. Ya udah, ntar gua ke rumah lu. Iya, kalau Iya. dapet. Ya udah, gua duluan lah ke rumah Cang Bolong. Jadi jangan sampai enggak lu, ter kena gua nggak dikabarin nanti. Udah pasti gua kabarin lah. Iya, kan Iya ini duit lu. Iya udah. Ya udah. Gua pulang lu ya. Iya udah, gua Udah. ke sana ya. Iya udah. Kayaknya ini pemasukan gua tambah berkurang ini. Si Inu biasanya ada ini. Inu biasanya masang getol itu anak sama si Iyung tuh berdua. Ini baru siapa-siapa ini gua. Segeni 02 50.000 tuh lumayan gocap buat bini gua. Anwar 08 5.000. Petir 18 2.000. Bewok kalau 21 Cenggo. Dih. Sadek 20. Masangnya gope. Aduh. Di sini doang nih kurang sama si Iyung nih. Kayaknya segini gak. Udah dah. Gua itu dulu dah. Gua nilai dulu sama gua dah pemasukannya ini hari ini nih. Gua reken sama gua ngarepin si Ibu doang nih. Atuh dia mau biasanya masang gede. Ini pasti gak bakal kena nih, sampai geledekan nih dia anak tuh. Gak bakal kena ini anak. Tuh baru segini si Anwar, si Petir, si Bewok, si Sadek masang. Weh, Nu. Lu dari mana lu? Dari depan, Cang. Lu biasanya masang getol lu. Gua ngarepin lu masang gede-gede aja. Kenapa lu kagak masang lu? Kagak punya duit, Cang. Kita Ya, biar habis kena mulu, belakang nggak punya duit lu. Beneran, Cang. Kita, Iya. Cih, orang tadi aja kita kasbon nama bos kagak boleh. Lu emang kerja lu? Kerja ngejaring kerja. Cih, aja ngejaring juga pen ikan dijual, Cang. Ini jual ya pasti dulu. Iya. Iya, ini masang kagak lu? Udah. Kagak, Cang lah. Ya, ini gua ngerekan ini dulu dah, lu mau masang udah. Kita pulang dulu, Cang lah. Pengen tidur. Ya udah pulang tidur, besok lu ngejaring ngantuk. Ya, Cang. Gua reken-reken si Segeni, si Anwar, si Petir ah. Kebeli susu anak gua ini. Ah. Tuh kan 01 kata gua gak aktif. Waduh, udah jam 3 nih. Pakong keluar nih kayaknya, Pakong udah keluar. Gua nggak percaya ini si Inu masang apa nih. Takutnya nggak dipasangin doang si Inu. Gua liat rumah Cang Bolong dulu nih, ngeliat Pakong nih coba nih. Ceh. Ini wayangnya jam Pakong udah keluar ini. Ini si Inu kagak ngabar-ngabarin lagi ini. Nggak ke rumah gua. Tuh. Takutnya gua mah ini duit dipakai lagi sama si Inu. Goceng kan lumayan. Kalau kena, ceh. Gua ke rumah Cang Bolong dulu dah. Gua tanya sama gua. Ini wayang Pakong keluar ini mah. Aduh, aduh. Lu mau kemana lu, Yung? Buru-buru jasa, Pak. Gua mau ke rumah Cang Bolong, mau liat Pakong nih, duanya keluar Pakong jam segini, jam 3. Ih, ada sama lu sama gua. Gua juga mau ke rumah Cang Bolong ini, pengen nanya Pakong keluar apa. Wayangnya Pakong udah keluar sih jam 3. Jai, tadi gua Mau masang ke rumah ono Cang Bolong. Dijegat sama si Nu di jalanan, Jay. Kata dia dia mau masangin, Jay. Gua mau kasih aja goceng ya, rumah gua rame, manggil rame, bini gua lahiran. Udah. Jadi ini di jam segini gua lihat Pakung udah banyak keluar. Gua mau tanya Cang Bolong, si Nu masang nggak? Begitu, Jay. Udah yuk, coba yuk kita tanya yuk ke Cang Bolong yuk. Kalau Raffi ini soalnya udah jam 3 ini. Ayo udah lah. Gue takutnya kagak dipasangin sama si Inu. Yuk. Ayo. Ya, Ayo, ayo. 01. Iya, 01. Mati bandeng 01. Bandeng. Lu kenapa kagak yung emang? Emang 01, Cang, gua ada, Cang. 01. Dari si Nu kemari, Cang, Cang. Ya itu dia, si Inu kemari kagak. Dari sore ngomong kagak masang dia. Udah tidur di rumah. Sih, tapi bener Cang dia kagak masang. Bener kagak masang. Dia biasanya masang mah gede-gede aja dia. Gua ngadepin dia. Gimana Yung? Duh, gua ketipu lagi aja ini. Gua sama tadi gua pasangin sama dia, gua ketemu di jalanan Tuh, tadi. rusak jasa itu anak. Duh. Cang tadi ngeliat gak Cang kemana tapi? Dia Iya. ngomong mau kerja, terus tidur, dia pulang ngejaring, habis duit nggak punya ikan pada bentek ngejaring. No, di sono tidur di rumahnya. Ketemu gua ini anak tuh. Salah tangkalan tuh anak tuh. Kamu gue. Paranin coba yuk. Gua ketipu sama dia. Paranin lah. Ayo udah. Begini mah kita dikibulin mulu sama dia. Tidur lagi, tidur kebangunin dulu. Udah Cang Bolong kita ngadain sini dulu dah. Ya udah, ya, coba ya. Ya, Assalamualaikum. Tuh, gua Siap tuh anak. Saya lupa tadi. Ih, gua jasa. Ih. Masih malam apa kali ini gara jasa. Gara jasa. Di sini kan. Coba telepon dah. Telepon dah. Hah? Bener nggak lu? Ayo yuk yuk. Kerjain kerjain kita kerjain yuk. Iyalah. Kita apa nih? Guyur aja guyur yuk. Iyalah. Dia yang ledek nggak kita. Iya, kesel gua, selalu kesel. Ayo ayo ayo. ayo. Tunggu beli rokok tuh. Sama kau juga. Udah tangannya gua kakinya ya. Berbulat dulu. Ih, tidurnya kayak bunglon. Udah ngorok sih, udah pulis. Iya, tapi kalau ngeliat mah ngeri bangun juga. Udah. Guyur mah, gua guyur lu kan. Ya lu gua laga-laga lu. Wah, berat amat ini nggak buku-buku awaknya, Beh. Makanya lu, ih, Jangan nipu beli pakong gua begini nih. buat jasa weh. Lu udah dia mau kebluk dia mah. Tidur juga masih bangun. Iya, gua nginep gua kebuk sih, gua kiting sama gua. Wah. Gua nggak bangun. Syeh, ayo dah. Dikit lagi, iya. Ayo, nunu ayo, ayo, ayo. Wah, ada jasa. Soalnya orang gua di Sama gua juga. kerjain. Teman-teman gua mendagan. Ayo, Gua buat ngopi, gua. atau gua beli goceng, beli rokok nggak usah. Di rumah gua Jadi rame. kalian semua sama dia. Iya. Mau dadah nanti. Tahu, kita. Kerjain dosa nih anak ini. Justru di. Laga-laga di gua mulu nih anak udah besok gua nggak mau dah. Dia laga-laga begini nih. Waduh. Lagian lu, gua kerjain sama gua lu. Iya, lu. Syukur lu, gua guyur sama guyur, guyur aja. Makanya lu, jangan ngelaga orang mulu lu. Syeh, lama. Udah kesel aja gua ini. Guyur lu gantian lu. Gua nih. Iya lo. Weh, kagak bangun juga. Weh, nggak bangun, weh. Celupin, celupin. Mampus lu, syukur lu, syukur lu.